お待たせいたしました。第35回気づけば靴は汚れ錆びついたもの葉を伝う雨憧れそのままで夢から目覚めた先には夢聞こえたその鳴き声消え入る手前のむせぶそあれ憧れのその先へ薄くなる君を見つけるため行け行け追いつけない速度で飛べインパルス加速して行けきっとこの時を感じるためにまだ来た未来を掴んで期待しようでいっぱいに受けさす風今に担うきっと君のまぶさに誰もが気づくだろう思考で視線を通して心を越えてゆけ見つかれてく君の光は今手を離す気づけば夏はとかれ木目ごとに舐めた板の上あの頃焦がれたような大人になれたかなさあ君の苦悩は君が自分で選んだ痛みだそして掴んだあのきらめきも全て君のもので僕は夢になって君のしゃんだ手のひらを取って強く引いた今君は決して風に流れない矢になって行け決して振り向かないで飛べもう届かない場所へ行け行け君はいつだって輝いてた未来を掴んで期待しようこれでいっぱいに受けさす風今に担うきっと君のまぶさに誰もが気づくだろう思考で視線を追い越して心を越えてゆけ見つかれてく君の光は今手を離すサンキューオープニング素晴らしい花火ご覧いただけたと思います。
OK! タイトルのさあ、この十勝港に素晴らしい雨の向こうかかる虹を見たたやすい答えは嘘だと知るだろう高い声なんかに負けないと誓ってあなた一人に分かってほしい明日夢のような時間くれたあなた私はどう見えてるのそれが天使か悪魔か夜明けの向こう夜明けの向こう話したいことたくさんあるんだ愛込めた愛込めた手紙に書ききれない想いだ永遠を探した小さな手のひら
on. I wanna be nowhere but here with you now. I wanna be one in this space. I wanna be tangled and wrapped in your cloud. I wanna be close to your face. Tomorrow can wait. Freezing time in this place till the sun is away. Like a magnet on me. I don't care what they say. We can do it our way. And if love's just a game, then come and play. Magnet on me. I don't care what they say. We can do it our way. And if love's just a game, then come and play. My story is much too sad to be told, but practically everything leaves me totally cold. The only exception I know is the case when I'm out on a quiet spree, fighting vainly the old ennui, and I suddenly turn and see your fabulous face. I get no kick from champagne. Mere alcohol doesn't thrill me at all. So tell me, why should it be true? Yeah, I get a kick out of you. Someday may go for cocaine. I'm sure that if I took even one sniff, it would bore me terrifically too. Yet I get a kick out of you. I get a kick every time I see you standing there before me. I get a kick, though it's clear to see you obviously don't adore me. I get no kick in a plane flying
Though it's clear to see you obviously do not adore me. I get no kick in a plane. Flying too high with some gal in the sky is my idea of nothing to do. Yet I get a kick. You give me a word. I get a kick out of you. Get my kicks out of you. 指が触れるまだ聞こえてるかな不器用とし愛しいページをめくったあなたがいて私がいる二人だけの世界みたい名前を呼んでいたいよ消えちゃいそうな気がしたからこんな鮮やかに映るよあなたがいる世界魔法みたいだねいつか溶けてしまうかなここにいるよなんださよならをしたって歌いたい伝えたい想いが溢れてるのに忘れないでねここにいるからあなたとずっと当たり前に隣にいた奇跡はいつの間にか自分勝手にどうしてそらしてかすませてしまってたなされないで泣いてしまっても嘘つかないで笑ったあなたじゃなくても I love 今度は離さないでねここにいるよいつかあなたがいなくなって愛したい世界したい君に言いに行けるなら離さないでねここにいてねあなた忘れいつか溶けてしまうかなここにいるよなんださよならをしたって愛したい伝えたい想いが溢れてるのにどうぞどうぞ 「
ありがとうございます。言い忘れましたけれども、今のピアノはね、この放送席から生演奏で私がお届けしました。嘘は言っちゃダメですよ。私がピアノを弾きました。弾いてません。まあテントでね、見えはいないのいいことですね。はい。さあ皆さんと一緒に過ごしてきたこの花火大会もプログラムをあと3つ残すところとなりました。次の早打ちでは3号玉、そして一回り大きい4号玉が開きます。4号玉が開く時の響く音にもご注目ください。この4号玉は地上から160メートルまで打ち上がり、直径130メートルの花が開きます。音楽はかけません。花火玉の音を存分に体で受け止めてください。プログラム3番、海に刻む色彩。さあ